Mi na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide di kamɛra de Lumley Makit. As di kamɛra dɔn de go na difrɛn makit dɛn na di kɔntri, tide wi de Lumley Makit fɔ no bɔt aw di biznɛs tan lɛk fɔ pipul we de du biznɛs insay di makit. Wi go gɛt fɔ tɔk to dɛn, ɛspɛshali wi gɛt fɔ no bɔt di ɔyl biznɛs na di kɔntri. As plɛnti pipul kin de rez kɔnsan se ɔyl rayt naw, i dɔn dia na di kɔntri. So wi go gɛt fɔ no ɔmɔs dɛn de bay di ɔyl bay rɔba ɛn ɔlso ɔmɔs dɛn de sɛl am. Dɛn aw biznɛs tan lɛk fɔ dɛn insay Lumley Makit. Dɛn wi gɛt fɔ tɔk to pipul dɛnsɛf we kam fɔ kam bay, fɔ lɛ dɛn tɛl wi aw dɛn si di prays biznɛs insay di makit. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi nem Aminata Sesay. Aw dɛn kɔl dis makit we yu de sɛl insay? Na Lumley Makit, na de a de sɛl. So wetin yu de sɛl na Lumley Makit? A de sɛl yabas, a de sɛl ɔyl, pamayn, Maggi, kuskus, makaroni, as yu de si, wit difrɛn tin dɛn. Oke, so aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? I nɔ izi. Rayt naw, yu ol smɔl mɔni, yu nɔ de ebul du biznɛs bikɔs di ɔyl fɔs na 500,000. Di pamayn wi de bay am 350. Di yabas wi de bay am 340,000 fɔ di yabas. We yu ol 2 milyɔn, na tri tin yu de bay, di mɔni dɔn dɔn. So i nɔ rili izi fɔ wi, ɛspɛshali wi we gɛt uman dɛn na gɔvmɛnt woka, nɔto bɛtɛ mɔni dɛn de pe dɛn. I nɔ izi fɔ wi. So as yu se, yu de sɛl pamayn, yu de sɛl ɔyl ɛn ɔda af-af tin dɛn. Naw lɛ wi tɔk bɔt di ɔyl. Us tayp ɔyl yu de sɛl? A de sɛl Leo ɔyl, a de sɛl Paddy ɔyl. So yu gɛt ɛni difrɛns fɔ di prays? Di prays ɔl na di sem. Bikɔs na PC, dɔŋ PC dɛn, na dɛn wi kin bay to. Bɔt yu gɛt ɔda ɔyl we kin kam. Yu gɛt ɔda ɔyl dɛn. So way yu nɔ kin sɛl dɛn? Wɛl, i nɔ rich to wi yet. Wi na dɛn tu tayp ya ɔyl na dɛn de ya. So dɛn ɔyl dɛn ya so, na ya wi de prodyus am ɔ na kam i kin kam? Leo ɔyl, dɛn se na ya dɛn de prodyus am. A nɔ no nɔmɔ naw bɔt Paddy. So, layk, ɔmɔs yu de sɛl di paynt? A de sɛl di paynt 10,000 fɔ paynt. So wɛn yu ɛkspiriɛns prays chenj fɔ ɔyl? I dɔn pas 4 mɔnt we prays chenj. I kik ɔp, wi bin de bay 450,000. Na wi de bay. Insay 2 to 3 dez, dɛn put 50,000 as a strɛch. So, layk, we yu de sɛl am so, fɔ di paynt, ɔmɔs, layk, yu kin ebul fɔ mek fɔ a de? Ɔmɛni bata yu de ebul fɔ sɛl? Wan gren bata, a de sɛl ɛvride, wan gren bata. Ɛvride na a de sɛl. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so kɔnsanin yu biznɛs? Yɛ, wi de tɔk to Papa Gɔvmɛnt, lɛ dɛn put fɔ wi di prays dɔŋ. I nɔ izi fɔ wi bikɔs rayt naw we yu ol smɔl mɔni, yu nɔ de ebul du biznɛs. Na beg wi de beg, lɛ dɛn kam insay di prays kɔntrol. I nɔ rili izi fɔ wi. Thank you very much. Yɛ. Fatimata Sesay. Us biznɛs yu de du insay Lumley Makit? Na Fada Makit a de sɛl. De sɛl ɔyl, yabas, Maggi, na a de sɛl. So aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? Rayt naw, di biznɛs i nɔ izi. Yu de go bay tide, difrɛn prays. We yu go bak, if yu nɔ ad, pas yu ad mɔni. We yu go tide, ɔyl, lɛk wi bin de bay 500, we wi go yɛstade, na dɛn se 520. Ɛni de, ɛni makit yu bay tide, di nɛks de we yu go, na difrɛn prays yu de mit. Na de de mɔna wi rili na di makit. I nɔ izi. So us tayp ɔyl we yu go bay yɛstade? A de bay Paddy, a de bay Leo. So aw lɔng yu dɔn de bay Paddy ɛn Leo ɔyl fɔ sɛl? I dɔn pas a ia we a bigin sɛl Paddy ɛn Leo. I dɔn pas 1 ia we a de sɛl am de, bɔt i nɔ izi. Ɛni de dɛn de rez di prays ɔp. So na dat de di gɔvmɛnt fɔ ɛp wi, lɛ dɛn put sɔm ɔf di prays dɛn dɔŋ, bikɔs bak i nɔ izi fɔ wi. Wi de sɔfa, wi de stren. So what about the Leo oil? Ɔmɔs yu bay am fɔ? Leo ɔyl na 510,000. So wetin na di difrɛns bitwin dɛn tu ɔyl dɛn? Difrɛns nɔ de, na di rɔba nɔmɔ dɛn se i difrɛn. Paddy in yon rɔba, in we wi de bay klin. Leo in yon ɔyl i tik. Na de na di difrɛns nɔmɔ. Okay, so what about the profit? Dis ia wi nɔ gɛt prɔfit pan di ɔyl. Na di onli di 5 galɔn naw, na in na wi prɔfit. Na in mek wi bak de sɛl at 25,000, bɔt di ɔyl nɔ gɛt prɔfit bikɔs wi gɛt fɔ bay tu tik dɛn. Wi gɛt fɔ bay di big big wan, wi gɛt fɔ bay di smɔl wan. So ɔyl, i nɔ gɛt prɔfit. Na 5 galɔn nɔmɔ na wi de gɛt de. So ɔmɔs yu de sɛl am fɔ paynt? 10,000 fɔ paynt. So wɛn una bigin fɔ sɛl ɔyl 10,000 fɔ paynt? Na 3 mɔnt so naw we wi bigin sɛl ɔyl 10,000 fɔ paynt. Bikɔs i bin de 450,000, wi bin de sɛl am 8,000. So i go 510,000, na in mek wi bak de sɛl am 10,000 fɔ lɛ di mɔni kɔmɔt, bikɔs i de kɔmɔt 540,000. Na in de kɔmɔt, di 1.5 galɔn we wi de bay. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so kɔnsanin dis biznɛs we yu de du? Mi, a de tɔk to Papa Gɔvmɛnt nɔmɔ, lɛ dɛn ɛp wi pan di prays. Rayt naw, di prays i nɔ rili izi. Sɔm de wi de bay, wi de kam, wi nɔ gɛt natin de. At the end of the day, wi go sɔfa ɔnda ren, natin wi nɔ gɛt. So duya, lɛ dɛn ɛp wi pan di prays. Lɛ dɛn put sɔm ɔf di tin dɛn prays dɛn dɔŋ. Thank you very much. Thank you too. A nem Janet Ture. Oke. Wi si yu insay Lumley Market. Wetin yu de du ya? A kam bay bay. Oke. So wetin yu kam bay bay fɔ tide? A kam bay bay, a wan bay fufu wit sawa fɔ kuk. Oke. So aw yu si di prays biznɛs fɔ Lumley Market? Wɛl, di prays i difikɔlt akchuali, bikɔs na sɔntin a kam du we mek a kam bay bay na Lumley. Na insay Funkia mɔ a kin bay. Lumley a little bit expensive. Oke. So naw yu kin kuk ɔyl? Yɛs, a kin kuk ɔyl. Ɛn fɔ naw, a de bay di ɔyl 10,000 fɔ paynt usay a de. So a kin prifa a bay di 1 galɔn we na 135 fɔ di 1 galɔn. Di shɔp we mi de bay am, a nɔ no fɔ ɔda say dɛn. Bɔt na so a las bay. Ɛn i nɔ dɔn et wit mi. So durin di tɛm we yu bin de bay bay paynt, so if yu want fɔ kuk fud we na ɔyl yu de pripia am wit, so aw yu kin si di mɔni we yu kin spɛn? Waw, i tumɔs bikɔs kɔmpia to di mɔni we dɛn go gi yu fɔ fud, dɛn wit di tin dɛn naw, if yu bay, se yu wan yuz 2 paynt ɔyl, na 20,000. Dɛn wat if dɛn gi yu 50,000 fɔ chɔp mɔni? Yu dɔn put 20,000 fɔ ɔyl. Dɛn if yu se yu de bay rɛs, yu bay rɛs 3,000 fɔ kɔp. Lɛ wi se yu yuz 5 kɔp, na 15,000. Ɔlrɛdi 35,000 dɔn kɔmɔt pan da 50,000 de. Wetin go lɛf fɔ bay? Fish nɔ de. Wan fish naw, dɛn de tɛl yu 15,000, 20,000 fɔ wan fish. De bifo yɛstade, a bay wan fish 15,000, so fɔ di tu na 30,000 a bay am. So if misɛf nɔ wok fɔ ad mi yon mɔni de, tins difikɔlt ɛniwe. So rɔfli, ɔmɔs yu go ebul yuz fɔ kuk fɔ a de? Lɛ wi se 100,000, rɔfli. If yu wan kuk disɛnt fud rayt naw, 100,000, a manej sɛf. Oke. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to ɔtɔriti dɛn we de in chaj fɔ prays biznɛs na di kɔntri? Wɛl, if we de fɔ lɛ dɛn adjɔst di prays, bikɔs di wan dɛnsɛf we de sɛl, wi nɔ blem dɛn. Dɛnsɛf na wetin, aw dɛn de go bay, dɛn de kam sɛl. Dɛn nɔ de sɛl fɔ lɛ dɛn lɔs, na fɔ lɛ dɛn mɔni kɔmɔt. So wisɛf wi nɔ blem dɛn. So if di ɔtɔriti we de andul di aya say, dɛn ebul ridyus fɔ fɛt fɔ lɛ dɛn ridyus di kɔst, dɛn a shɔ se wi ɔl go bi bɛtɛ na dis kɔntri. Okay. Thank you very much. You're welcome. Mi na Sire Menu, mi na Lumley Market chialedi. Oke, so us biznɛs yu de du na Lumley Market? A de sɛl yabas, a de sɛl ɔyl, a de sɛl jɔnks, Irish poteto. So ɔmɛni ia yu dɔn bi chialedi fɔ? A dɔn bi chialedi fɔ 4 ia. So aw biznɛs tan lɛk rayt naw insay Lumley Market? Wɛl, rayt naw biznɛs nɔ izi bikɔs prays kɔntrol nɔ de. Dɛn kin jɔs shut di prays ɛni awa, ɛni tɛm. Kɔntrol nɔ de pan di prays. Yu go bay tide, 200. Nɛks wik we yu kam, dɛn se 300. Lɛk di yabas, i shut ɔp fast frɔm 180 to 300, 320,000. So it's too much. Ɔyl sɛf dɔn go ɔp. So wɛn di prays fɔ di yabas chenj? Wɛl, na 2 wiks naw di prays ɔf di yabas dɔn chenj. Bikɔs wi bin de bay 280, wi sɛl 200, wi sɛl 190. Bɔt naw di yabas dɔn go 320,000, wi de sɛl 330,000. So wat abawt di ɔyl? Us tayp ɔyl yu kin tred wit? A gɛt Paddy ɔyl, a gɛt Leo ɔyl. So aw yu si di sɛl fɔ di difrɛn ɔyl dɛn we yu de sɛl? Wɛl, dɛn ɔl de sɛl. Ɔl, bikɔs ɔl na di sem ɔyl. Paddy ɔyl na we in laytin. Bikɔs dɛn kin se di Leo ɔyl in de slip, bɔt Paddy ɔyl in layt. So bɔku kin kam fɔ di Paddy ɔyl. So wi, dis Paddy ɔyl ɛn Leo ɔyl, na ya wi de prodyus am? Na ya dɛn de prodyus ɔl tu. Bikɔs a tink na Paddy dɔn bay da kɔmpni de. Ɔl tu. Bɔt fɔs wi bin gɛt ɔyl we na Kam dɛn bin de kɛr am. Wɛl, yɛ, mi, a nɔ wan de bay di ɔyl dɛn de. Na Paddy ɔyl nɔmɔ mi kin sɛl. Pas we Leo kam, so a dɔn bigin sɛl Leo bak. So aw biznɛs tan lɛk fɔ yu fɔ di ɔyl? Biznɛs, no prɔblɛm, bikɔs dɛn de bay, bɔt dɛn dɔn yus to di prays naw. Dɛn de bay naw. So tɛl Gɔd tɛnki smɔl smɔl. Bɔt wi de beg di gɔvmɛnt, wi de beg di wan dɛn we dɛn kɔnsan fɔ di prays kɔntrol. Duya, lɛ dɛn go de chɛk in fɔ no aw di prays de go ɔp. Bikɔs dɛn kin jɔs inkris di praysiz dɛn. Sɔm pipul dɛn de, dɛn nɔ gɛt bɛtɛ mɔni fɔ kam na makit. So if yu kam wan gɛt paynt ɔyl, i dɔn bi 10,000 fɔ paynt ɔyl. Nɔto ɔlman gɛt am. Di rɔba na 500,000. Pamayn sɛf dɔn go ɔp rayt naw. Pamayn dɔn go 380,000 wan bata. So yu si, prays kɔntrol nɔ de. Pamayn na ya dɛn de mek am. Bay rayt, i nɔ fɔ de ya. Dɛn kɛr i dɔn de ya, so i nɔ fɔ de ya. Bikɔs na ya so wi de prodyus am. Nɔto impɔt dɛn de impɔt pamayn. Pamayn na ya wi de mek am. I nɔ fɔ de ya lɛk aw i de ya so. Bɔt duya, a de beg Papa Gɔvmɛnt, duya, di wan dɛn we dɛn kɔnsan, lɛ dɛn tɔk to di wan we de du biznɛs. To di impɔtas dɛn, lɛ dɛn tɔk to dɛn. Lɛ di prays nɔ go de go ɔp so rapid wan. Bikɔs sɔm pipul dɛn de kam na makit, sɔm kam na makit wit 30,000 nyos. Yu nɔ go bay wetin fɔ bay. Yu gɛt yu pikin dɛn fɔ tek kia ɔf. 30,000 nɔ go du fɔ tek kia ɔf di om. Bikɔs rɛs de ya, pamayn de ya, ɔyl de ya, fish sɛf de ya. Ɔltin dɔn de ya na di makit. I nɔ izi. Thank you very much. You're welcome. As una dɔn lisin to pipul we de du biznɛs insay Lumley Market, wetin dɛn dɔn tɔk bɔt di prays biznɛs, ɛn di wan dɛn we wi tɔk so ɔlso de sɛl ɔyl. Aw dɛn se di ɔyl biznɛs rayt naw, i nɔ izi, as di onli prɔfit we dɛn go gɛt pan ɔyl na di rɔba. Ɛn wi ɔlso tɔk to pɔsin we insɛf kam bay. I se if i de kuk ɔyl fɔ di de, i gɛt fɔ spɛn a lɔt. Mi na Aisatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.